Hey guys, ndicela abazalwane bangandivi wrong ne. Ndayazi ngaba ngathi this is blasphemy. Andiyana bandim nalo waste airtime kaNkulunkulu but enye into endiyithandazelayo noba ndingaze ndijole emonti. Rha ayondawo le foni nakuxoka xa kuthiwakho umntu apha. Kusathana wendawo lo engathi ishibhi neyi-1 enkulu engavaliyo soloko kumnandi oko. Jonga ngoku andikagqibi ne-24 hours ndilapha ndifike izolo phaa late sendonele kla. Ndihamba namhlanje uyosiseKing siphaa eQonce King Club Vascom Comedy Show phethe izinja ke phaa nanku uthetha utsho ngempandla Mavusane eyovusa umuzi abazali banentlonti kodwa mani uzawuthi umntana funa ngathi ngumxube ovusa induku but ke asikho lapho namhlanje guys. Intle le line up noko nankuya nonesi ukhona naye phaa nguShoes ngumzamo le host yethu esibizileyo luphelo kodwa yinja igame ke le. Remember the name sekusele kancane ipope then ngomso siyarhuqa we are out in Alwal North asingogqirha bamanyani ke guys ndingacinga sokwenza i-operation by i-theme nje le abazi kaloku abantu basezifama fonini bangacinga fani ba Casino liyanqaba luphelo kodwa siyaseya Mavusane nesizimenqesa indimi yazi once kube khona akho mntu safe. Come through man guys kwakumnandi last year phaa kula N6 guest house. Yava kuqine nolwimi efondini yacaza uba khange kulalwe ncam. Ayi futsek ndiyahamba mna kwelimonti.